ערב פסח תשפ ב שיעור ב'. You are being transferred to standby till the start of the shiur. When you're ready to start the shiur, press 5. You are now being transferred to broadcast. To end, hang up. דער אייבערשטער זאל העלפן זיין דבוק אין אייבערשטן. דינען דעם אייבערשטן נאך אנגרייטן צום פסח וואס ס'דארף צו זיין. חג המצות, ותקרא את המצות אלו את המצוות, די חג פון די עסן די הייליגע מאכלים צו מחזק זיין די אמונה אין תורה שבכתב און תורה שבעל פה און אלע גוטע זאכן. כל שלא אמר דברים אלו בפסח לא יצא ידי חובתו ואלו הן פסח מצה ומרור, פסח איז פה סח, מצות איז די מצוות מעשיות, און מרור איז די יסורים וואס מענטשן גייען אריבער צו מקבל זיין אהבה, די אלע דריי זאכן דארף גיין צוזאמען. פה סח איז די ענין פון מסירות נפש אויף אמונה, פה סח איז די ענין פון שלא על הסדר, וואס דער אייבערשטער געבט אונז די אהבת השם, אבער דאס דארף מען שפעטער עד שתחפץ, און מ'וועט דאך אסאך שמועסן אין דעם יסוד די ענין פון מצה, וואס איז לחם עוני, לחם שאין עליו דברים הרבה, איז אויך די ענין פון פה סח, וואס די ענין פון פון מצה איז פשוט אז ס'איז נישט אנגעבלאזן, ס'איז נישט קיין גאווה, ס'איז עניוות, לחם עוני, טאקע שאין עליו דברים הרבה, ער איז נישט פארזיכערט אין זיך, ער דארף האבן סייעתא דשמיא, כסדר בעט ער רחמי שמים, ער ווייסט אפילו בעניני רוחניות וואס איז מכלומרשט דא א בחירה, ווייסט ער ס'איז נישט 100%, בסופו של דבר, אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו לא יכול לו, דאס איז די ענין פון מצה, אמונה, וויסן אן דעם אייבערשטן קען מען זיך נישט א עצה געבן, בעניני גשמיות זיכער נישט אפילו בעניני רוחניות אויך נישט. און דאס איז די ענין פון חג האמונה וויסן בכל מאודך ובכל מידה ומידה שמודד לך, אלעמאל דארף זיין ואהבת את ה' אלוקיך. פאר מען גייט ווייטער זאגן די בריוו פון רבי שמשון אסטראפאליער, שוין דערמאנט אסאך מאל, די עיקר ענין, ברוך שכיוונתי צום זיידן קאשויער רב, אז ביי ערבי פסחים מיינט מען נישט ערב פסח, נאר דאס מיינט ביים סדר נאכט. ביים סדר נאכט דארף מען זאגן די סיפור יציאת מצרים ווי מיר רעדן ביים סדר נאכט, דאס איז מעורר מ'זאל ארויסגיין פון אלע צרות, און אז מען לערנט עס מיט דעם סוד, וואס דאס מיט דעם ענין פון רבי שמשון אסטראפאליער, איז אוודאי אז מען גייט ארויס פון אלע צרות און אזוי ווי ס'שטייט אזוי ווי ס'שטייט די אלע ענינים. נאר עם כל זה משנה לא זזה ממקומה, וויבאלד מנהג העולם אז מען זאגט עס ערב פסח, און מען עס לערנען אביסל ערב פסח, און שפעטער און שפעטער און שפעטער ביים סדר נאכט אויכעט, גם מזה גם מזה אל תנח ידך. איין בית מדרש בלא חידוש וואס מ'האט גערעדט אין די פריערדיגע שיעור, די לשון טאקע שטייט אין יום כיפור קטן, חלף קרבנות פדר תפילתי תראה בזכרי על הסדר עבודת משרתים באו היכל בחדר בחדר ושמעו מבשר במראה וזרחו לכם יראי שמי שמש צדקה. אז זעהט מען טאקע בזכרי על הסדר דארט איז געווען א בחינה פון מלכות אלעס געווען על הסדר, און דאס איז טאקע דער סדר יראה ואהבה ושם נעבדך ביראה כמו שנים קדמוניות. היינט איז נישטא די ריכטיגע יראת שמים, היינט איז דא אהבה מסותרת, און ס'איז דא אביסל אביסל א בחינה לאהבה ליראה, אבער ס'איז נישטא דער סדר ווי ס'גייט אין יראה ואהבה בהתגלות וואס ס'גייט קודם יראה און שפעטער אהבה, ווייל היינט איז נישטא די ריכטיגע יראת שמים. פאר מיר זאגן די בריוו פון רבי שמשון אסטראפאליער. מיר זאגן א קלייניגקייט א הלכה'דיגע ענין אין די ענין פון מכירת חמץ וואס איז דא די וועלט פירט זיך אז מען פארקויפט נישט קיין חמץ גמור ווייטער די חבדסקער האבן א ענין דווקא צו פארקויפן צו ווייזן אז ס'איז אמת'ע מכירה. לאמיר אריינגיין ביסוד הענין. די אלע סארט ענינים, ס'איז געווען ביקורת אויף די היתר מכירה אויכעט, און די אלע סארט ענינים האב איך שוין גערעדט אסאך מאל. ס'פעלט אין ועשית הישר והטוב, נאר ס'נישטא קיין ברירה אין די ירידת הדורות האבן די חזל מיט די גדולי הדורות פארשטאנען אז מ'מוז מאכן א זאך וואס אוודאי עפעס איז דאס הצלה פורתא איז דאס אויף אזויפיל איז ניזוק מן העונש, אבער אוודאי פעלט עס פון ועשית הישר והטוב, ערליכע אידן זוכן זיך נישט די היתרים. אזוי ווי דער גאון האט שוין געזאגט, אויף די אלע היתריסקעס אין הימל לאכט מען פון די אלע היתרים. אוודאי העלפט עס ניצול צו ווערן פון די איסור ריבית, מ'זאל אויפשטיין תחיית המתים, אבער זאגן באמת אז ס'איז רצון השם איז שווער צו זאגן. א היתר עיסקא באמת איז די פשט ווען ס'איז טאקע א עיסקא, ס'איז נישט א מענטש, א מענטש דארף לייען געלט ווייל ער דארף נעבעך געלט, א מענטש גייט טאקע מאכן א עיסקא, ס'איז באמת א ביזנעס, אבער אבער ווען ס'איז א היתר עיסקא איז דאס נישט די זעלבע זאך. די זעלבע זאך האבן מיר שוין דערמאנט די היתר מכירה אויך הרב קוק זכרונו לברכה, כ'האב פארשידענע מעשות, ער האט עס בשום אופן נישט מתיר געווען פאר היימישע אידן, נאר פאר אזעלכע מענטשן אזעלכע מענטשן השם ישמרינו. אפילו הלל הזקן מיט די פרוזבול איז אויכעט אז דאס האט מען אויכעט נאר געמאכט בירידת הדורות, והא ראי' וואס איז דער גאנצער נוסח וואס שטייט אין תורה פן יהיה עם לבבך דבר לבליעל לאמר קרבה שנת השבע ושנת השמיטה, עסט נישט וועלן לייען געלט ווייל באלד קומט די שמיטה און מ'וועט משוגע, וואס איז די פראבלעם מאכט א פרוזבול? נאר אוודאי אין ארגינאל איז נישט געווען די רצון השם זאל מאכן א פרוזבול, אבער בירידת הדורות, ליידער האבן די חזל געזען די מצב, האבן זיי געמאכט די היתר, אוודאי דאס איז א היתר מען ווערט ניצול פון די עונש און הימל איז מען מסכים, אבער זאגן אז דאס איז די רצון השם באמת? אוודאי ערליכע אידן איז זוכן צו מקיים זיין וואס עס שטייט אין תורה וואס עס שטייט אין תורה כפשוטו. און מען זוכט נישט קיין היתרים. פלעגט זאגן דער רבי קרעטשמער רבי, די וועלט זוכט זיך ארויסצודרייען, פלעגט ער זאגן איך זוך מיך אריינצודרייען. און דאס הייסט ועשית הישר והטוב. די זעלבע זאך אין די ענין פון מכירת חמץ איז אויך אזוי. ס'קען זיין, ס'איז א גרויסע מחלוקת פון רשי מיט תוספות, די ענין פון ביטול וואס מיר זאגן כל חמירא, צי דאס גייט צו מטעם הפקר, צי דאס גייט צו אלס ביטול בלב. ווייל ס'איז דאך זייער שווער צו זאגן ווייל ס'איז מטעם הפקר, ווייל ס'האט דאך נישט די כללים פון הפקר. אבער למעשה נישט משנה. טאמער ס'גייט צו מטעם הפקר, איז עס באמת מדאורייתא שוין נישטא קיין בל ראוי בל ימצא, אין ענינים פון מדרבנן קען מען מאכן הערמות, ווייל אין ממרי ואין ממרי, וויבאלד אלעס נאר גדרים וסייגים, איז ברגע ער מאכט א מכירה און ער פארמאכט עס גוט אין שבקי וכו' איז נישט אזא פראבלעם, וויבאלד עס איז נאר גדרים וסייגים איז די חזל זענען נאך מסכים צו דעם. דאס איז אלעס געזאגט געווארן אויב מ'גייט מטעם הפקר, אבער טאמער זאגט מען ווי. אז דאס גייט נישט מטעם הפקר נאר ס'אלץ ביטול און ביטול בלב, און ביטול בלב דארף דאך זיין באמת ביטול בלב, און מאן יימר אז ס'איז ביטול בלב האט א פיינע בראנפן און פיינע געשמאקע זאכן וואס איז כמעט זיכער אז ס'איז נישט קיין ביטול בלב, ס'איז נאר געזאגט אבער ולבם לא נכון עמו. איז אויף דעם האבן זיך טאקע די חזל נישט פארלאזט אויף דעם אליין און מ'האט טאקע מצריך געווען די בדיקת חמץ בל יראה בל ימצא כפשוטו. איז ממילא איז דעמאלטס איז זייער שווער צו זאגן אז מען רעדט פון א ענין פון מדאורייתא, איז אוודאי די מכירת חמץ, אוודאי איז עס גוט אויף ניצול ווערן פון דעם עונש, אבער זאגן אז ס'איז באמת די רצון השם, און כלל ישראל פארשטייט זייער פיין אז ס'איז נישט די רצון השם. איז ממילא איז אויף חמץ גמור דארף מען עס נישט מאכן, נאר אויף חמץ שאינו גמור וואס דאס איז מדרבנן, אבער וואס מדרבנן איז א בחינה פון גברא, אבער מדאורייתא וואס איז א בחינה פון חפצא, איז אוודאי כלל ישראל פארשטייט אז מען קען זיך נישט פארלאזן, ווייל די תורה וויל טאקע בל יראה בל ימצא כפשוטו ס'זאל נישט זיין אין שטוב. און דאס איז דא א אופן אז מען ווארפט עס ארויס פון שטוב, אדער אז ס'איז ביטול בלב ווי די חזל פארשטייען, וואס טאמער ביי אים איז עס טאקע בטל כפרא דארעא און ס'איז ביי אים מאוס ונמאס איז עס טאקע אזוי ווי ס'איז נישט אין שטוב, אבער דארט ווי ס'איז נישט אזוי, און אין מציאות איז עס דא אין שטוב, איז זיך גיין פארלאזן אויף א מכירה וואס דאס איז א הערמה, איז אוודאי איז זייער איז אוודאי אז ס'איז נישט די רצון השם אויף א חמץ גמור דאורייתא אז מ'זאל זיך פארלאזן אויף דעם. און קען זיין אז אין חבד גייט מען מיט דעם נוסח אז ס'גייט מטעם הפקר, דעמאלטס ווערט עס שוין טאקע נאר א ענין פון מדרבנן, און דעמאלטס איז טאקע נישט קיין פראבלעם. אבער אויף א חשש אזוי ווי רשי אז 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 דאס גייט מטעם ביטול, איז ממילא קומט דאך אויס אז מ'רעדט דא פון א בעיה פון דאורייתא, איז אוודאי נישט כדאי צו זיך פארלאזן אויף דעם אויף א זאך וואס איז גובל אין הערמה. נאך א אינטערעסאנטע זאך וואס איך האב געטראכט, א אינטערעסאנטע הדגשה אין רשי, רשי לייגט צו, די גמרא זאגט פארוואס דארף מען בודק זיין ביינאכט? זאגט די גמרא צוויי זאכן, איין זאך ווייל ביינאכט זענען אלע אין שטוב, אינדערפרי דער גייט דא דער גייט דארט, ביינאכט בפרט אמאליגע צייטן ס'איז געווען טונקל, אלע זענען אין שטוב, איז מילא האט מען, נאך א זאך זאגט די גמרא ווייל אור ווייל אור הנר יפה לבדיקה, איז בפשטות ווען נישט רשי לערנט מען עס לערנט מען עס אפ. ווייל אור הנר יפה לבדיקה בייטאג איז מאכט מען אויף די ליכטיגקייט, די נר וואס דאס איז מכלומרשט שוואכער, אבער פאר די בדיקה בכל פלוס יש מינוס בכל מינוס יש פלוס איז דאס בעסער. לפי דעם איז אוודאי. איז כדאי אזוי ווי אסאך אידן פירן זיך אויסצולעשן די לעקטער ביי די בדיקה, ווייל ווען ס'איז דא לעקטער איז דאס נישט קיין אור הנר. אבער למעשה רב שיע ראזנבערג למשל האלט נישט אזוי, ער האלט יא מ'זאל לאזן אנגעצינדן די לעקטער. די מציאות איז אז מ'זעט בעסער בפרט היינטיגע צייט מ'האט זיך שוין צוגעוואוינט איז בעסער אז מ'זעט ס'איז בעסער אז ס'איז יא אנגעצינדן די לעקטער. דער אמת איז ווען מ'איז זיך מתבונן אין גמרא זעט מען אז בייטאג אין א אכסדרה למשל וואו ס'איז ממש גוט ליכטיג פעלט נישט אויס קיין ליכט, נאר וואס תקנת חזל איז אז ס'זאל זיין ביינאכט, אבער בעצם ווען מ'קוקט אריין אין רשי זייער גוט, רשי לייגט צו די ווארט אור הנר יפה לבדיקה בלילה, נישט די פשט אז די אור הנר איז בעסער פון די זון, ס'איז דא א ענין אין אור הנר, אדער ס'איז דא א ענין וועגן ביינאכט ווייל אלע זענען אין שטוב, אדער איז דא א ענין פון אור הנר אזוי ווי מ'זעט אין גמרות און סודות, וואס ס'איז דא פסוקים וואס מ'לערנט ארויס, ס'איז דא א ענין ס'זאל זיין בנרות, וואס איז דא א ענין אז דאס פארטרייבט די קליפות. נאר נאר וואס דען? אז ער וועט מאכן די אור הנר בייטאג ווען ס'איז דא די ליכטיגקייט, איז פילט זיך נישט די נר. נישט ווייל דאס איז בעסער פון די ליכטיגקייט, קען זיין די ליכטיגקייט איז בעסער, אבער מיר האבן דאך א ענין על פי סוד וואס זאל זיין אין אור הנר, און די אור הנר בייטאג פילט זיך עס נישט ווייל ס'ווערט בטל, ממילא דערפאר דארף מען מאכן ביינאכט ווייל ס'איז דאך יא דא א ענין אין אור דא א ענין אין אור הנר, און אור הנר איז נישט יפה לבדיקה ביום דאס איז יפה דאס איז יפה לבדיקה נאר בלילה. אבער עדיין קען מען קען אויך זיין אז די אור הנר די זעלבע זאך ווען ס'איז דא די לעקטער איז ווייטער נישט אור הנר יפה לבדיקה, איז עדיין לפי דעם קען נאך אויך זיין א ענין מ'זאל אויסלעשן די לעקטער. אבער למעשה אין מציאות, וויבאלד א מענטש דארף וויסן די מציאות מ'האט זיך צוגעוואוינט אין היינטיגע צייטן מיט די נר אליין קען זיין אז נישט זעהן גוט, איז אוודאי דא א ענין נישט אויסצולעשן די לעקטער און אנצינדן די נר ווייל ס'איז דא סודות אין דעם. זא אינעווייניג אגרת הקודש העתק מכתב מהגאון הקדוש ר' שמשון איש אלוקים ר' שמשון מאסטראפאלי זצוק"ל שלום לרבנו ארז גודרי גדר ועומדים בפרץ יצילם השם מכלואים וחסד כולם קדושים שבארץ המה כל אחד לפי בכורכם ומקשי מטב ולרוב שלומכם ומצמד מעט צדק ומסעדה בתכלית הקיצור עוד עניינים אשר רשמתי הזמנים לצחת אש בחר וכו' ביקשו מר אליך ווייס נישט ווער דאס איז געווען איינער פון צדיקים והיכן נרמסה הגאולה באלה הזמנים ועכשיו אגל הדבר לקבוע תורתו מה שכתב האריז"ל בקונטרס שלו הנקרא פלאות רבות. ער ברענגט דארט די אלע ביי די לאגער אפילו די אלע וואס האבן עס געלערנט זענען ניצל געווארן. ער שרייבט דא בפירוש ביים סוף די גאנצע ענין, על כל פנים זאגט על כל פנים זאגט ער אזוי, דער אר"י הקדוש שרייבט בשער ט"ו הנקרא שער יציאת מצרים פרק ג' דף מ"ב בלשונו הנה כבר שמעתיך שפרעה נלכד בעשר מכות האלה במצרים על ידי ג' אלפים רפ"מ חבלה הממונים המסבבים בג' רקיעים של טומאה א' נקרא ש' ר' ע' וא' נקרא תמ ו' כ' וא' נקרא ב' י' ש' ה' א' ועל הים עשר נקרא ד' ל' פ' ק' ט' ועל הכלים עשר נקרא תק"א בראשית והנה חסר מן השלישית עשרה וחסר מן הרביעית שישה וחסר מן התשיעית שישה ככתוב בתורה שרייבט דער אר"י הקדוש אזוי כ'האב דאס שוין געלאזט הערן אז פרעה האט באקומען די מכות אין מצרים דורך דאך כי מאתי לא תצא הרעות, איז עס מאכט נישט דער אייבישטער אליין נאר דער אייבישטער שיקט די מלאכי חבלה, איז דאס טאקע א עקסטערע שמועס וואס מען וועט נאך רעדן פון דעם, וואס די מכת בכורות איז פון די מכות וואס איז לכאורה יא געווען דער אייבישטער אליין, אני ולא מלאך, וועט מען נאך רעדן א גאנצע שמועס צו דאס איז טאקע געווען דער אייבישטער אליין צו עס איז יא געווען די מלאכי חבלה, דאס איז א עקסטערע שמועס מען וועט נאך רעדן פון דעם. על כל פנים, באופן כללי די מכות איז געווען אזוי ווי מיר שמועסן, ווי דרייען זיך די מלאכים זאגט ער, אין דריי רקיעים של טומאה, דא א הימל וואס הייסט שין ריש עין, ס'דא א הימל וואס הייסט תיו מם וואו כף, ס'דא א הימל וואס הייסט בית יוד שין ה' אלף, דארט דרייען זיך די 3280 פאר דאס איז כוחות הדינים, מלאכי חבלה, ס'דא אסאך מער מלאכי חבלה, דאס זענען די ממונים, ס'דא אסאך מער השם ישמרינו. העכער זיי איז דא א שר וואס הייסט ד' למד פ' ק' ט', העכער אים איז דא א שר וואס הייסט תיו קוף אלף בראשית. והנה פירט אויס דער אר"י הקדוש וחסר מן השלישית עשרה, פון די דריטע פעלט 10 וחסר מן הרביעית שישה, פון די פערדע פעלט זעקס וחסר מן התשיעית שישה, פון די ניינטע פעלט זעקס ככתוב בתורה. והנה אין די די ווערטער אזוי ווי באלד וועט מען זעהן, יארן האט קיינער נישט פארשטאנען וואס דער אר"י הקדוש מיינט. והנה מה שמצינו שלקו המצרים במצרים עשר מכות עליהם חמש מכות מצד השם שין פ' ו' שבו אחז דוד בן ישי והשם אמר הכה ויקם אז די מצרים האבן באקומען די צען מכות און אויף די ים איז געווען פופציג מכות, אלעס גייט דאך מיט שמות, השם איש מלחמה השם שמו, דאס איז געווען מצד השם שין פ' ו', דאס איז די שורש פון דוד המלך, והשם אמר הכה ויקם, אלעס גייט מיטן שם. בעצם איז געווען, בעצם איז געווען נאך מכות, אבער דאס איז געווען בסוד תורה שבעל פה, וואס דאס איז נאך העכער, דאס שטייט נישט ארויס אין תורה, דאס איז געווען פון א אנדערע שם, מצד השם תיו קוף למד, לקו המצרים במצרים ארבעים מכות איז געווען נאך מכות, דאס שטייט נישט ארויס אין תורה, פערציג מכות, ועל הים לקו מאתים מכות, און אויך זעלבע זאך והשם אמר הכה ויקם. און מצד עס איז געווען בעצם נאך שיין בעצם געווען נאך מכות, מצד השם שין צדיק ה', לקו המצרים במצרים חמישים מכות ועל הים ריש מכות והשם אמר ויקם. ובמה שהקדוש ברוך הוא מכה בו מרפא הגלות. מיט די זעלבע שטעקן, דער אייבערשטער איז נישט אזוי ווי א מענטש, אזוי ווי מיר שמועסן די ענין פון גזי, אז די זעלבע זאך פון גזי קען מען זיך דערהייבן זאל נישט אריינפאלן אין עצבות, און די זעלבע ענין פון גזי ראטעוועט ראטעוועט פון גאווה, ביי די קדושה איז אלעס אחדות, מיט די זעלבע שטעקן וואס מען שלאגט קען מען אויסהיילן, מיט די זעלבע קאראנא, מיט די אלע זאכן וואס דער אייבערשטער שלאגט אז אידן טוען תשובה, די זאכן ווערט דאך א רפואה. איז במה שהקדוש ברוך הוא מכה בו מרפא הגלות, די זעלבע מכות וואס איז געווען די מכות פאר די מצרים, פאר אונז איז דאס געווען א גאולה. נאך א שאלה פרעגט דער אר"י הקדוש ומה פשעו ומה חטאו מה מעלה שמע לאבותינו להיות בקיר הברזל אשר נגלה בשמות הללו ד' ע"ב צדיק ד' א' קש"ח ב' וואס איז געווען די חטא פון די אידן וואס זיי האבן געמוזט זיין בקיר הברזל אין מצרים ביז מ'איז אויסגעלייזט געווארן מיט שמות וואס איז א שמות ד' ע"ב צדיק ד' א' קש"ח ב' תש"ח ב' עד כאן לשון דברי האריז"ל עיין שם זכותו יגן עלינו והנה זאגט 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 והנה זאגט רבי שמשון אסטראפאליער מורינו ורבינו איך ווייס נישט ווער דאס איז דער קדוש ישראל כתב דברים אלו פלאות הם וסתומים וחתומים וסגור ואין פורש אותם וכבר שאלוני גדולי ישראל ואמרו דברי האריז"ל ולא הגדתי להם אם גודל עוונותי דמר הגדלא רזא דנא מה שנתגלה לי בחזון בחלום בחזיתא דליליא בנפול תרדימה על כל האנשים ירחם ויכפר עון. זאגט ער גדולי ישראל האבן שוין געפרעגט וואס דער אר"י הקדוש מיינט כ'האב עס נישט געזאגט ווייל צו פארציילן סודות התורה דאס איז נישט קיין פשוטע זאך אבער דו ביסט א גרויסער מענטש כ'ווייס נישט ווער דאס איז פאר דיר גיי איך זאגן וואס מ'האט מיר מגלה געווען אין חלום וירחם ויכפר עון דאס איז עבירה לשמה ס'איז עבירה צו מגלה זיין סודות התורה אבער ס'איז עבירה לשמה ווייל אז איינער ווי דיר דארף איך עס פארציילן וזאת הענין מה שכתב האריז"ל הנה כבר שמעתיך שפרעה נלכד בעשר מכות האלה במצרים על ידי ג' אלפים רפ"מ מלאכי חבלה כוונתו כך היא כאמרו בעלי קבלה מעשית שיש ג' אלפים רפ"מ מלאכי חבלה הממונים להכות רשעים ולהענישם בגיהנם ולטהרם מעוונותיהם ונתנו סימן הזה להכות באגרוף ורשע כי אגרוף ראשי תיבות ג' אלפים רפ"מ מלאכי חבלה המכים את הרשע ועל ידם נלכד גם פרעה הרשע והמצרים. די ג' אלפים רפ"מ מחנות מלאכי חבלה. וואס זיי זענען ממונה צו שלאגן די רשעים זיי מעניש זיין אין גיהנום צו זיי ריין מאכן פון זייערע עבירות, האט מען האט מען אראפגעברענגט די אלע מלאכים דא אויף די וועלט, און זיי האבן זיי האבן געשלאגן פרעה, זיי האבן געשלאגן פרעה מיט די מצרים. ואומר אני הכותב ר' שמשון אסטראפאלי שזה סוד נפלא כאשר נחשב במנין במספר דם צפרדע כינים ערוב דבר שחין ברד ארבה חושך מכות בכורות אלו עשר מכות כאשר כתבתים פה אות באות עולים לחשבון ג' אלפים רפ"מ ממש אותיות דידן כחושבנא דידן הרומז על ג' אלפים ורפ"מ מחנות מלאכי חבלה הנ"ל הממונים להעניש ולטהר את הרשעים וזה פשט נפלא שראינו לעשות מן החשבון יחידים כאשר נחשב כינים חסר י' ערוב חסר ו' חושך חסר ו'. זאגט ער די אינטערסאנטע זאך, מיר רעדן דאך אז די 3280 מחנות פון מלאכי חבלה וואס וואס זיי זענען זיי פירן אן די גיהנום בדרך כלל, זיי האט מען אראפגעברענגט דא אויף די וועלט צו מעניש זיין די מצרים, און זיי האבן געמאכט די עשר מכות, זאגט ער די עשר מכות באטרעפט פונקט זאגט ער, טאקע פונקט זאגט ער 3280, אבער אבער ווען זאגט ער ווען מען שרייבט עס אזוי. זאגט ער וזה מה שכתב האריז"ל חזר מן השלישית עשרה פירושו במכה שלישית שכינים חסר י' חזר מן הרביעית שישה פירש מכה רביעית שהיא ערוב חסר ו' וחזר מן השביעית שישה פירש מן התשיעית שהיא מכת חושך חסר גם כן ו' ומה שכתב ככתוב ככתוב בתורה רוצה לומר שכן כתובים בתורה חסר כנזכר לעיל ככתוב בתורה בפרשת וירא כינים חסר י' ערוב חסר ו' חושך חסר ו' ולא כמו שכתוב בסידורים שמצד הבעל הגדה כולם מלאים רק כמו שכתוב בתורה וכאשר נחשב כן אז החשבון מכוון לפחות ולא יותר מג' אלפים רפ"מ מלאכי חבלה המענישים את הרשעים בהם הענישו את המצרים והכה פרעה ואת המצרים במצרים ואלה שלשה חוקים של טומאה. ווען זאג איך אז די עשר מכות באטרעפט פונקטליך טאקע 3280, אז ס'שטייט חסר, חסר מן השלישית עשרה, חסר מן השלישית מיינט פון די דריטע מכה וואס דאס איז מכת כינים, פעלט עשרה פעלט א י', און די רביעית די פערדע מכה ערוב פעלט ששה אז מ'שרייבט עס אן קיין ו', און די תשיעית די ניינטע מכה חושך שרייבט מען אויך אן קיין ו' חסר מן התשיעית ששה. ככתוב מיינט מען ככתוב בתורה ווי אין די תורה אין פרשת וירא שטייט כינים אן קיין י', און ערוב מיט חושך אן קיין ו', און נישט אזוי ווי ס'שטייט אין די סידורים צו אין אין די הגדה, און דעמאלטס באטרעפט עס פונקט 3280 צו ווייזן אז זיי האבן געמאכט די מכות כי מאתו לא תצא הרעות, דער אייבערשטער האט זיי געשיקט. ומה שכתב שאלו הג' אלפים ורפ"מ מלאכי חבלה המתאבלים ג' רקיעים א' הנקרא ש' ר' ע' וא' הנקרא ת' מ' ו' כ' וא' הנקרא ב' י' ש' ה' א' גם בזה יש לנו סוד גדול ונפלא ונורא שתיקן המגיד במה שכתב ואלו עשר מכות שהביא עשר אותיות ש' ר' ע' מכות אותיות ת' מ' ו' כ' שהביא אותיות ב' י' ש' ה' א' נרמז בם אלו רקיעים של טומאה שבהם ג' אלפים ורפ"מ מלאכי חבלה שלקה פרעה והכה את מצרים במנין מכות שהביא מנין י' מכות אלו והוא פלא גדול. אין די הגדה איז דאך אלעס ברוח הקודש שטייט נישט קיין איבריגע ווערטער. נאכדעם ס'רעכנט אויס די עשר מכות איז זאגט ער אלו עשר מכות שהביא. אזוי ווי מיר שמועסן דאך אז די יציאת מצרים איז אוודאי די עיקר די מכת בכורות, אבער למעשה דארף מען רעדן פון גאנצע עשר מכות וואס דאס איז נתעורר געווארן בכח אין די סדר נאכט אין די סדר נאכט א יאר פריערט, ווייל אלע ישועות פון כלל פון כלל ישראל פון כלל ישראל ווערט נתעורר ביים סדר נאכט. איז די יציאת מצרים ממש איז געווארן ביי די סדר נאכט, די עשר מכות וואס איז שוין געווען פריער איז נתעורר געווארן ביי די סדר נאכט א יאר פארדעם. איז מילא איז זאגט ער נאך די עשר מכות לייגט ער צו אלו עשר מכות שהביא, וואס דארף ער זאגן אלו עשר מכות שהביא, זאגט ער עשר דאס איז שין ריש עין, מכות דאס איז תו מם וו כף, שהביא דאס איז בית יוד שין ה' אלף, דאס איז די דריי הימלען ווי די מחנות פון די מלאכי חבלה דרייען זיך ארום, ומה שכתוב עליהם אתר נקרא ד' ל' ה' ק' ט', העכער די אלע מלאכי חבלה השם ישמרינו איז דא אתר וואס הייסט ד' ל' ה' ק' ט' כוונתו היא ששם זה שורשו ממילת ממילת המצרים באותיות הקודמות לאותיות המצרים, ד' קודם לה', ל' קודם למ', פ' קודם לצ', ק' קודם לר', ט' קודם לי', והמ' האחרונה של המצרים היא מ' הריבוא והיינו מן השורש ורמז לזה המגיד באומרו עשר מכות שהביא הקדוש ברוך הוא על המצרים כלומר האותיות שהן קודמות על אותיות המצרים והוא כך קבלתי והשם הטוב יכפר. אלו עשר מכות שהביא הקדוש ברוך הוא על המצרים, על המצרים מיינט מען די אותיות הקודמות למצרים, אותיות הקודמות למצרים. איז פאר די ה' איז א ד', פאר די מ' איז א ל', פאר די צדיק איז א פ', פאר די ר' איז א ק', פאר די י' איז א ט', און די לעצטע מ' פון המצרים, די לעצטע מ' רעכנט מען נישט ווייל דאס איז א מ' הריבוי ואינו מן השורש. איי די ה' פון המצרים איז דאך אויכעט א ריבוי, איז די ריבוי אז מ'וויל רעכנט מען עס, אז מ'וויל נישט רעכנט מען עס נישט. על כל פנים די אותיות על המצרים, די אותיות הקודמות לאותיות המצרי, דאס איז פונקט ד' ל' ה' ק' ט', דאס איז דער אתר וואס ס'שטייט איבער די מחנות מלאכי חבלה. ומה שכתוב על כולם ועליהם אתר נקרא תק"א, העכער אים איז דא א העכערע אתר וואס ס'ווערט אנגערופן תק"א בראשית, וואס מיינט ער מיט די ווארט בראשית? כוונתו פון אר"י הקדוש כי ראשי תיבות של עשר מכות דצ"ך עד"ש באח"ב, נישט סתם מאכט מען א ראשי תיבות רבי יהודה נותן בהם סימנים, סימנים איז א גרויסע זאך, וואס איז די סימנים פון דצ"ך עד"ש באח"ב? ראש השנה מאכט מען פאר אונז א סימן מילתא, מיר נוצן זיך נישט מיט א סימן לרעה, עשני עושה טובה, אבער דא פאר די גוים מאכט מען יא א סימן מילתא, דאס איז א סימן לטובה, אז מ'איז מעניש די רשעים דאס דאס איז א טובה. אלעס דרייט זיך ארום אידן, טאמער פאר אידן איז דאס גוט, איז דאס א סימן לטובה, איז רבי יהודה נותן בהם סימנים דצ"ך עד"ש באח"ב, וואס איז די ענין, וואס איז די ענין, וואס איז די ענין פון די סימן? ווייל די סימן איז בגימטריא תק"א, כמנין אתר ממש, דאס באטרעפט דער גרויסער שר וואס ער שטייט איבער די אלע חברה. דאס מיינט אבער כוונתו בתיבת בראשית די ראשי תיבות, די ראשי תיבות פון דצ"ך עד"ש באח"ב באטרעפט תק"א. גם ממנין אשר, אשר איז דא אין דעם גרויסע סודות. שזה סוד הכתוב את אשר התעללתי במצרים, און טאקע ערב פסח איז די יארצייט פון רבי אשר ראפשיצער וואס ער איז געווען דער קרבן פסח, אשר בן יעקב די סוד פון משניות, וכיוצא בו איז דא גרויסע ענינים אין די ענין פון אשר הרבה פסוקים שמורים על סוד אשר, כמנין ראשי תיבות של עשר מכות הנ"ל, די דצ"ך עד"ש באח"ב באטרעפט תק"א, און דאס איז און דאס באטרעפט אשר, ויש לנו בזה סודות נפלאים הרבה ורמזים וכבוד אלוקים וכבוד אלוקים מסתיר דבר, איך וויל נישט אלעס פארציילן. ומה שכתב מצד השם שין פ"ו, אמר והכותם במצרים עשר מכות ועל הים נון, כוונתו לענין סוד נפלא ונורא, פלוגתא של רבי יוסי הגלילי ורבי אליעזר ורבי עקיבא המוזכר באגדה, רבי יוסי הגלילי אומר מנין, רבי אליעזר אומר מנין, רבי עקיבא אומר מנין, שזה סוד רבי יוסי הגלילי גימטריא שין פ"ו ממש מכיוון רבי יוסי הגלילי מדרבי, רבי יוסי הגלילי באטרעפט פונקט שין פ"ו. והיינו רבי יוסי הגלילי אומר פירש השם שין פ"ו אמר והכותם, מצד רבי יוסי הגלילי מיינט מען דער שם שין פ"ו איז געווען די מכות. ומה שכתוב שבו יחוס דוד בן ישי פירש דוד בן ישי גם כן שין פ"ו, דוד בן ישי באטרעפט אויכעט שין פ"ו. דאס איז דער סוד פון משיח שין פ"ו, ובאותו השם דווקא והכותם. וכתוב בסדר הזה שרבי יוסי הגלילי. היה ניצוץ של דוד בן ישי, רבי יוסי הגלילי איז טאקע געווען א ניצוץ פון דוד המלך, און דווקא מיט דעם שם פון שין פ"ו וועט קומען משיח. ובאותו השם דווקא יבא בן ישי, הגם שיש לנו בזה סודות נפלאות ונוראות אמנם הכוונה כנ"ל. ומה שכתוב מצד השם תק"ל לקה במצרים ארבעים מכות ועל הים לקה מאתים מכות, רמז לסוד רבי אליעזר גימטריא תק"ל בגימטריא השם תק"ל. זאגט ער אמר והכה, ס'איז טאקע געווען נאך מכות, די אנדערע מכות איז געווען מצד השם תק"ל. דאס הייסט רבי אליעזר וואס דאס באטרעפט תק"ל, דאס דאס האט געברענגט די אנדערע מכות. ומה שכתוב מצד השם שין צדיק ה' לקה המצרים במצרים, רבי עקיבא גימטריא שין צדיק ה', והיינו רבי עקיבא דווקא שבגימטריא שין צדיק ה', אמר שהשם שין צדיק ה'. וכל אחד ואחד מאלו החכמים אמר לפי אחוזתו, יעדער איינער, אלע מכות איז אמת, אלו ואלו דברי אלוקים חיים, נאר יעדער איינער האט משיג געווען לפי זיין ענין. הרי מרומזים אלו ג' שהיינו שין פ"ו תק"ל א' שין צדיק ה', באלו ג' תנאים רבי יוסי הגלילי בגימטריא שין פ"ו, רבי אליעזר גימטריא תק"ל, רבי עקיבא גימטריא א' שין צדיק ה', וזה סוד נפלא ונורא רזין דרזין סתימא סתרא דסתרי. היינו כמו שכתב למעלת כבוד תורתו ורחמים יכפר עוון. ומה שכתב ובמה שהקדוש ברוך הוא מכה בו מרפא הגלות. היינו כמו שכתבתי לכבוד תורתו דהיינו באותן עשר המכות. נרמז טעם ירידת ישראל למצרים שמרמזין אותיות דצ"ך עד"ש באח"ב. סוד ירידתן למצרים כמו שכתבתי לכבוד תורתו, ער איז דאס נישט מסביר פארוואס, אבער ער זאגט אז אין די מכות איז מרומז, דצ"ך עד"ש באח"ב איז מרומז דער סוד פארוואס די אידן האבן געדארפט גיין אין מצרים. ובו ריפא אותנו הקדוש ברוך הוא והכה בם מכה רבה אצבע אלקים היא, און מצד אחד אין די דצ"ך עד"ש באח"ב ליגט דער עונש פאר אונז פארוואס אונז האבן געדארפט זיין אין מצרים, מצד שני ליגט דא דעם ליגט דא די מכות פאר זיי וואס דאס איז די ישועה פאר אונז, איז אין די זעלבע דצ"ך עד"ש באח"ב ליגט אונזער בעיה וואס אונז האבן נעבעך געליטן, און אונזער ישועה וואס דאס איז די מכות פאר זיי. דאס איז אויך די סוד פון די מצה, וואס די מצה מצד אחד איז דאס די גאולה, אבער מצד שני מצה איז אויך הא לחמא עניא די אכלוהו אבהתנא בארעא דמצרים וואס די ארעמעלייט פלעגן עסן מצה, איז די זעלבע זאך איז אויך די פאטש, און די זעלבע זאך איז אויך די גלות און אויך די גאולה. הרי מן המכה עצמה בא רפואה לישראל שבאותן מכות נרמז הרפואה שגאלנו שגאלנו הקדוש ברוך הוא בהם. דערפאר איז זייער מובן אז מען קען זאגן אז די מצה זאגט זאגט נאך פאר די מרור, ווייל די מצה איז אויך א חלק פון די דאס. ומה שכתוב עד שהקדוש ברוך הוא גאל אותנו בשמות הללו ד' עין ב' צדיק ד' א' ק' ש' ח' ב', הכוונה ד' עין ב' הם אותיות הראשונות של דצ"ך עד"ש באח"ב. ואחר כך שם צדיק א' הם אותיות שניות של דצ"ך עד"ש באח"ב ואחר כך ק' ש' ח' ב' הם אותיות שלישיות של דצ"ך עד"ש באח"ב שגאל הקדוש ברוך הוא אותנו בהם. ס'איז דא די שמות וואס זיי האבן באקומען די פעטש, אבער ס'האט נישט קיין שייכות, ס'איז דא די שמות וואס אונז זענען געווארן אויסגעלייזט, דאס איז די שמות הקדושה ד' עין ב', דאס איז די אותיות הראשונות פון דצ"ך עד"ש באח"ב, די הייליגער שם צדיק ד' א' דאס איז די אותיות שניות פון דצ"ך עד"ש באח"ב, און דער דריטער שם ק' ש' ח' ב' איז די אותיות שלישיות פון דצ"ך עד"ש באח"ב וואס מיט דעם זענען אונז געווארן אויסגעלייזט. דאס איז צוויי זאכן. לך ואשלחך אל פרעה, זייערע מכות דאס איז איין זאך, און אונזער גאולה דאס איז נאך א זאך. אפילו עס קוקט אויס אז ס'איז איין זאך, אבער ס'איז בעצם צוויי דינים. איז קומט דאך אויס הרי באותן המכות שהוכו למצרים בהם נרמזים הרפואה והגאולה לישראל, די מכות וואס איז געווען מכות פאר די מצרים, אין דעם איז אבער אויך דא די צד החיובי די חסד די שמות מיט וואס אונז זענען געווארן אויסגעלייזט, דאס האט נישט קיין שום שייכות, זייערע מכות איז צו מכניע זיין די קליפות, אונז זענען געווארן אויסגעלייזט דאס איז נאך א זאך, אבער ס'איז מרומז אין די זעלבע ווערטער. נוסחא אחרינא הרי לך סוד הסימנים של דצ"ך עד"ש באח"ב. שבאותן האותיות נרמז השר הממונה על כל מלאכי חבלה שהכו המכות למצרים, אין דצ"ך עד"ש באח"ב איז מרומז דער שר וואס האט זיי געשלאגן, ובאותן האותיות נרמז טעם הגלות של מצרים, אונזערע פעטש איז מרומז אין דעם דער טעם פארוואס אונז זענען געווען אין מצרים, און ובאותן האותיות אין די זעלבע אותיות נרמז גם כן הרפואה והגאולה לישראל, די שמות הקודש מיט וואס אונז זענען געווארן אויסגעלייזט, ואלו האותיות הם יסוד נגוף ורפוא. והרי רבים לפני הקדוש ברוך הוא. שיראנו ביאת משיחנו מהמלאכים אשר יכין לגאולה אחרונה במהרה בימינו וואס אלעס גייט קומען מיט די זעלבע אלעס גייט זיך איבערחזרן די זעלבע זאך די זעלבע שמות במהרה בימינו ויקוים בנו מקרא שכתוב וכימי צאתך מארץ מצרים אראנו נפלאות ממך נצח זה לעד אחרי זאת הודיע אותו רזא דנא שכל המעיין בסוד נפלא ונורא זה על מכונו אפילו פעם אחת בשנה וביותר בערבי פסחים מובטח שהוא ניצל כל השנה מכל מכשול ומיתה משונה ושבמעונות אייבערשטער העלפן זאל ניצלן אונז מיט די קינדער און אלע אידישע קינדער פון אלע שלעכטס ואל ימשלו באויביו די אראבער זאלן נישט האבן קיין כח אויף אונז וכל שונאיו יפלו תחתיו די אלע שונאי ישראל זאלן באקומען א מפלה וכל אשר יפנה יצליח אידישע קינדער זאל גיין גוט אויף די וועלט און אויף יענע וועלט יצליח וישכיל להם צדק זאל זוכה זיין ארויסצוגיין פון מצרים פון אלע שוועריקייטן זאל זוכה זיין צו אלע ישועות. א פרייליכן כשר'ן פסח מ'זאל אריינגיין אינעם חג המצות בערב תאכלו מצות, זוכה זיין צו אלע ישועות.